Süsteem nussib meie ajusid, ehitatakse uusi maju, sõjaväge, kõike. Asi kajab mu peas, see pole hea. Süsteem nussib mulle näkku siin ikkagi veel. Koha peal ootan tuleviku paremat. Loodan, et see tuleb, kuid ei tea, kas see tuleb, millal, kus ja kes. Võtab ohjad enda kätte, loob uue maailma korralduse. Laste valitsust on meil vaja. Looduslikud onnid, looduse poolt loodud majad, mitte karbid, seebi, karpidest junnid. Kuradi valitsus. Kuradi valitsus. Nagu mulle ei meeldi see kõik süsteem, mis on loodud, nagu kuid kuna siuke süsteem on, siis ma ei tea, nagu.